Yo. Hallelujah. E toi whatalo whatu sa mole tino pele ni vaenga o le afiafi ma lo le soifua muia ma lo fo i le taua ta i le mui aso ma lo fo i le soifua maua ma le langi ma ia vi ele tō tātou au lia mai fo i mai ainga vaitau mafo ni oli ia o le tātou por kalame whauau nei o le ai mainu e mamao le ala ia tautua mo ai lea uli ma lea uli e ala i le auananga a le sunga le whawhengainga ia whiwa lesi ia lea ua le paau marini aso ono nisi o fuanga ia au lea ua tātou mafuta i le lofa le anga le leo le tātou tāpau sili langi i ia le tua malo le tau pati fo i leiva yaso leo tātou ia i le aso lona whao le masina ia o lona aso lulu ia o le ongo ngā tutonu o le mua o tātou fo lango le fo i yaso ia whaatalo whaatu lau por kalame kia lava se tawha nei ke lope o lo e mafuta mai mai moa mai ai ia whaamanui atu le tua i lo mafuta mai o iai fo i malo longo le neo oli ia wa aisau i puwai wa aisau tau singa le leo le neo oli ia whaanufi le mua i fo i tūte ma whaiva le ne aso mai se o le whenga i fo i mga nuenga vi ia le tua o tātou o lia mai ia le nei tu la o le aso i lona alofa ma lona anga lei whatalofa tua i tātou ainga i runga o penga tawailangi ia whawhiloi atu le sunga i a Junior L. Alamaia Sale Vao Mua Au le uso i a J. Jimmy Brown Williamu ia whapia foi niso tātou ainga o le maua tu wa ai lewa ainga o le auli talofa lava o loo le leima matangofia tau i au kilangi nei o loo sulu matangofia le la i le vava ai atu le whaamalama lea i loo i tūtau vi ia le tua ia o loo maulunga e lofa malenga leo le tua ia te tātou lana whanau ia u whai o tātou au lia mai le nei vaenga o le aso ma no le usu ma no fo le onsai tūte ma whaiva o lo tau ngā lue ai whaamanuia tele le tua mnatu o le tātou tala me whaasolo le oli ia ono lo iai fo inisi o tātou po kalame o lo muli mai ia whaamanuia tele le tua i si o tātou ainga ia i le mafuta mai ke silim tale o tuspa ia e whaamanatu i pea ia le aonga sa ia e maisi o tātou aonga i tuspa ia ina ia alofangia pe le tua tātou savalima ia o sili e whapenao na whaamanatu i lea yaso ma le aso le masina ia whapifo i ona sau nolta mai a fiu ia o niso sili ua lua tolu tausanga ia o loa ngai atu pea e whaamanatu pea ia te tātou mea na whaia i le tua ia mo i tātou o tātou sili mua lan nei vaenga o le fiafi whaftai atu lava si o tātou ainga leo ua mafuta mai ai share atu tātou po kalame ia i ngō mapaanga e maisi o tātou senga tamu teino le ai mainu ia leo ua soso atu tātou po kalame ia ono wa le saofia maisi o tātou tamaa po tātou whia onga ia whaamanuia tele le tua i le mafuta mai le vaenga o le aso o le tātou fasili mua tātou sili mua le vaenga o le uli a wina atu mo oe manuia lau tali manuia lau sailinga ia manuia foi lau whaafonga e maise ia tāpenga lau tuspa ia whai foi e vavena e maua le tali ia ona tu mai le lunga o tātou komeni ia a wina tu sa o tuai le tali o lau sili o tātou sili mua e fia tau sanga o loo whaafale pui nai satani e fia tau sanga o loo whaafale pui nai satani e peo tu sia tu spaia manuia lau tali yo ai mainu e mamao le ala
malo le taua tai malo foi le o no sa ile le yaso ile fenga yai manga ruenga ia fa manuia tele le tua so tato ainga io tato oli lava ile li fia ile tua ia o se mea sua malia ia te tatou lo tatou moli mawatu tatou tala noa ile le leima le tau tia o le tua a ea Jimmy Brown malo so uma tapo kalame ia ona wala au watu lea pe wala au mai ia awa nisi fo yo whainga paanga lo tatou unanga yo ai mainu e mamao la tali mai junior el alamaya afe tausanga tasil tatu tali lewa anga i mai lungo tatu komeni malo le tali malo le su e ia malo fo tali sili yo ese le matau tio tatu malama le tatu tua o io le tua na te mafaya so se mea o io le tua ata mai o io le tua na te silafia mea uma o io le tua e iai mea uma la i ia le ia la ua uma na tusia i le tusia whaalinga ia o lo whaafale pui nei sa tani le afe tausanga ia te ona tali mai ei le sunga ia tunia natu peto i luan tatou tali ia ona tatou sea tuko i le lisia tatou sili Hallelujah. Ai mainu e mamao lela. Ina ua fasu minute te le tu la sful ma le lua. Ia o lo matango fie le tau iau te ron nei. Ia ai si tau singo le yaso ia le leile. Toa le lei ia me se foi o lo watu tatu por kalame. Ia o le manai whaleanganga mo oi, o le mea ai whaleanganga mo oi, ia e te whaawaulau whainga malanga le mei aso. Ia o lo toa le leilo wanganga, o se whai mai whili, ia a lea e te maona whaleanganga. Amen. Yo! Oli ai lea tua a. Oila leisi ngoa tamma leo Yosua. Ia vi le tua malo le tali malo Ioi fa manuina le suafa le tua fa noa fa manui le tua tamau ainga fa manui le tua mativa fa manui le tua le tangolima fa manui le tua mai fa manui le tua fa maloloina fa manui le tua ameni te pese ai le leo le tua te iau fa mesole o le wanga pasi te mi mana wa pe o le fiadu e to fani a ai mainu e mamao le ala o lo talia tatou sili o le singo tama leo Yosua Manuia lau tali Hallelujah. Ia fa manuia toi le tua fa wino tuti ma fai wal ne aso. Ai mainu e mamao le ala. Tali mai chema Hosea ia malole tali sorry chema moni le fatoa ai atu fia ongole tali ia leo tali fa lua mai chema Hosea amen ya ongale yo opuso le singo Josh ia
Amen. Ai mainu e mamao le ala natu ua tali tatou sili ia ono tatou taimi ia o le leisi ngo tama leo Yosua Hosea ia o lona winga o le faola ai mainu e mamao le ala Hallelujah. Leisa tatou sili e to fia spaina fasauina tina leo rapa. Manuia lau tali. Ya, ai sei se tianga le lei ai fo le yaso pe o nga ruenga le lei na fai le tina o rapa. Ya, le ase mea e mafaina ya. Fa mafola toilo lima o lo wanga le lei tatalo la se me mana mia I lista ngata so soani anga le lei stangata le yaso ai to fia la spaina anga le lei e tina le ora ava maia fa sauina Junior El Alamaya lua chema to lua tatu tali ai mainu e mamau le ala Yo. Fasu mal fa minute tele tu las ful malua. Ya sa vali atu le wai o le tato wati. Tali tu le tasi o le tato por kalame. Ya o le faunga ngana o le malo Israelu. Tapenaina e le sunga whawhengai ngai ati. Male whaletua. Lale lei ya vai loa kirifi. Anga le lei e ko atu. Oi ea. E penesa au puso maltali e to lua. Hallelujah. Ai mainu. E mamao le ala. Ia. Ia chema. Pasta tia fau, pasta tito. Ia. Yo. When the praises go up, His glory. Everybody. Yang itama Brisbane Yo. When the praises go up, Yo. Patalo fatu le faltua la le lei Susana Futalaina. Ia mafuta mai fo I Australia I Brisbane malo le soifua muia. Ia ua tali tatou sili. Ia e to lua tama. Ia lea na pasawina me tinara ava Iona maota malona lawa. Tema. Ato le lei ya. E le lei fo le ripote ave pule aonga. Ai ato fa le tonu mai ia ole a fa le tonu fo le ripoti ole a ave le pule a onga ia so ata iau yo natu tali tatou sili ia e to lua spai no fasawina tinara ava ia mai anga le lei ai fatalo fatu le ona le to sunga fa fengaina te fau ma futa mai melefone tama melefone ia na lo se ko muia Pataya toi mo tatou po kalame matala matatalo saungi matabena ia o tatou ia yaso muli malo le fasoa malo le saili ia malo fo le tapena leisa tatou sili o le ale ngo le alia ia leanga lafiai le tangata o Elia manuia lau tali yo Kulale ngo le alia na inu ai le tangata o Elia ina wo o le onge le no Yoi
Tango e sapo fa mamianga le tua le aso a. Tufa atu le leio le tua. Tatou tali momua a Leo Kirita mai le tatou hekeo o Gemma. Malo le tali Susana Fetalaina tali lona lua o le alia i Kirita i Brisbane. Junior L Alamaya ma le tali o Kirita. Tolu a tatou tali Hallelujah. Tali mai le tenga leo anga le lei. Le alio Kirita. Patalo fatko i tama le moto fiafianga. Ia le uso ya tanu wasa mal tatou tali o le alio Kirita. Ia malo le tali. Ia malo fo ile. Na lue le yaso fa manuia tele le tua. Ia ile mafuta mai.